Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 3 akan membuat proyek lock door dengan menggunakan RFID. Proyek ini berfungsi sebagai salah satu security di pengamanan di rumah kita dengan menggunakan medianya yaitu sebagai KTP. Di sini ada 2 KTP, yang ini terdaftar, yang ini belum terdaftar. Mari kita rangkai alatnya. Ini adalah skematiknya. Untuk lebih jelasnya bisa dilihat di description box. Dan ini adalah source code. Untuk lebih jelasnya saya simpan di description box. Ini adalah rangkaian dari hasil Arduino yang sudah kita rakit. Di sini kita tinggal menempelkan KTP sebagai pinnya. Kita tempelkan. Akan tampil selamat datang, nama user dan solenoidnya terdorong ke dalam. Ketika setelah 5 detik, solenoid akan kembali seperti semula. Oke. Ketika kita menempelkan KTP yang belum terdaftar di Arduino, maka hasil di layar akan menunjukkan akses ditolak dan solenoidnya tidak berfungsi. Itu artinya pintu tidak akan terbuka.